Vandaag doen ons teenoorgesteldes, meaning opposites. Old, old. Young, young. Soet, sweet. Suur, sour. Lang, tall. Kort, short. Groot, big. Klein, small. Warm, warm. Koud, cold. Lig, light. Zwaar, heavy. Op, up. Af, down. Vinnig, fast. Stadig, slow. Vuil, dirty. Skoon, clean. Oop, open. Toe, closed. Hoop julle het vandag se klas geniet. Sien julle later.